Mencalik sultan turun janjang maratok putih lima kape ibu hati bacare panjang anta indah basulang. Sinen bakato Sultan Palembang Hidayat dia pulang bakudo laki baju Sarawak panjang kole ayat kita kabasu juo kok malang mati salah seorang dia. Kok malang ya mati salah seorang mengie kudo di tiambang lape kepala malin putih. O cari joinyo nyotak gamang samo disungkui awan putih ndak guno sama so itu dan etong Sultan Palembang lah turun dari rumah gadang bakato Sultan maso itu. Dek kanduang selamat bujang kita menuju le katapian kita tinggal halaman ko itu bana katanya kini rumah gadang di ujung gurun serakkan bayam joy nyali 3 kali baganjue turun ni bobahan ala dek kanduang oh badan balacang hari tuene kamana pide tuan maindang dada da tuan dada talata da tuan dalam panganci oh tuane oh tuane handai kamanangi nyo mencalik jajak antai indak kawalik lai manangi la si opiek tinggal dicalik Sultan kawajalan ibu hati badan bacari mangko marimbo bana daun sari dari nata kabang kaulu indak diaso sampai sari kalau jo kudo sampai ju tapi tibonyo iyo malam mangko ibu hati bacari sabanta sakalang salapi sakatiduran indak diaso kacari lai tibo sansaro cari juo nanti gajo hati dan modi
Nancoy tu bana lainyo Sultan Palembang ala tibo di halaman berjalan jo selamat tadi menuju tarui katapian satu tibo di tapian anak nagari lama nanti. Inyo langsung mula meningkik pelangnya cubo menundo bersama-sama lanyo tolong di anak nagari. Rakyat nam banyak bakar rajo indak satu Sultan Palembang lebih 1000 menurunkan pelang sebuah indak turun. Letabi palu orang nam banyak letabi pala keceknya kini cuy ko sabananyo indak talok di kalian bersama-sama palape kami jo salaman. Ko tak taluk bersama-sama antara seorang kolej kataluk nyecubo di Suteram Palembang nyatokan sabalu nyato nyadokan sabalu nado. Bakar rajo lagi jauh bili ba itu bana sakutiko menundo pelang masuk air satu nyawai malah pelang gadang. Melompek Sultan ke dalam pelang meluncur sendiri nyota panah orang namanya iyo karaman rajo ang awak tuai. Iyo karamat le rajo awak patut mati di nyusutan rajo Indu. Itu lo nang kanyo lawan di rajo Indu. Cuy ko karamat sultan kini. Itu bana katonyo kini. Nande bilang sultan tadi nambaduo jo salamanyo. Lanyo kambang hayen anggadang nyo galapelang kamu maru mudik bagala pamancuangan. Gala dilimbak limbo lulu juala bana kini pagantuangan badan taminta kanamburu. Ala latibonyo dilawit dan lata kambang lai katujuanyo memuti cando lai tanja aripane pasang mambungo. Lapikan dia suatu kanda kemudian dan balik guno lah dia kanduang. Coy tu bana katonyo kini ndak guno le dirantang lamu indak kakito bilang bana sadang de untung kadian alama alun sinan Sultan Palembang. Balai je selamat bujang Sultan Palembang jara mudi selamat jadi jara batu anak biduk de inyo ju tukang masak di inyo ju. Balai baduo sajo kok laye tujuannya kanalikan ba itu bana kasantiangnya. Nyesaru angin dari balakang latibo angin kancang indak tabado la kancang angin melanduang lagi raka tujuannya balaka bunyi pasak tiang bagenggong bunyi taliana. Dek kancang angin barambui memakik bunyi tali tolong mandanyang bunyi laya sawai bunyi baraba baku capi bunyi bagandang basarune cuy tu kancang angin kamanundo. Tando kancang badai joto penindak tangguang lari pelang nyoba banda-banda la silawitan mangguluang kasu la dialu enayek balato la siku-siku bunyi monasa la di pamare. Dek kancang lari pelangnya pinang-pinang maambuang diri silampang maambu juga itu bana kancangnya de inyo kamu dimakan. Ala jauh nanyo tinggalkan nindak tabilang pulau
pulau tinggal indak taetong pulau dape tula batundo pulau tinggal kaja bakaja pulau dape tando kancang lari pelangnya cukwi di hari 2 hari cukwi di malam 2 malam masuk kualo nagari. De tuene masuk kualo nagarinyo sawo jatuh pandarik lake bakato sultan rang Palembang kepado selamat bujang bue ari dia semalam kini tinggal adik di Labuan nambut turuti mandekang nganduang satu tasabui caro itu menjawab di sinan selamat bujang kok itu malah nantuan bilang kok itu nantuan sabui ambo tarimo kato tuan barangke sekali Sultan Palembang melompat tarik ke tepi pantai wa itu bana malah kini satu tibo malah dikasih terjajak kaki ke tapian nantinya malah selamat bujang dan bilang di hari semalam tu hari kan sadang tengah malam kira-kira hari jam 2 balik itu bana tiba di kampung hari nan sadang tengah malam tak bayang-bayang mandekan duang di 7 rumah mandekan duang ibu hati ndak tabado kecuali kini mande ambo marasai di siamat dunia yo cilako amat dunia anak dubalang ayah ada ulunya anak si kambang mani cino ndak pati inyo coy itu ayah susu balik jatuh coy itu bana malahnya kini ndak guna dirantang lai batumpak ke badan diri sultan maalun sultan nyokatoken ala bajalan sama seorang kata litak bajalan rumah mande di 7 juo litak badan nindak tabado tapi mande di jalan yu maimbau lah sultan mula di alaman hari nan sadang tengah malam kironyo sultan kamaimbau tumpak di mande jo bapaknya nyo sangko malah indak nak kanduang nyo sangko mak dunia juo cetu bana malakini onde nak kanduang malah siamat dunia mangakok malam kami nak buyong imbo apa juo lenak nangkang japui labi barang japui seluruhnya cetu bana katonyo kini anta kok nyawa mande kanduang
takut nyawa mandekan duang cubo lepikir diang buyung ko ayam na enang japui letigo kali ayam mang japui tiok na lape nyo pulang yuo itu anak katonyo kini kalau kudo na enang sultan japui tiok na lape nyo balik ke kandangnya mandanga kato caro itu sultan sekali lain mendekan duang singkoan pintu itu kato sultan Palembang kato mande mak dunia ju tak ado ingat tenanak baso kapulang ba itu bana malanya kini di malo anak raso kapulang anak awak tekaba mati tuan. Anak awak tekaba mati ndak disangkoi dik lai jitu bana mula dimandekan duang sadang dimande dengan bapa onde nak kanduang amat dunia mangaju lenak waang menjapit malam mantak kok bapa dengan mande kok piti ndak ado dole kaba minta uang tak ada dole yang kadi japui iko contohnya badan kami cuy ko mandi je bapak na angka oken badaso buyang amat dunia cuy tu bana kato mandi mandanga kato mande kanduang manangi sultan nandi janjang mandanga sejarah dari mande bakato sambil tidur pintu nani ndak lo singkok ken liau came dia maduni lo sangko mak dunia nama imbo baru bakato sultan sekali lain pandekan duang singkoan pintu indak mak dunia kodonekan duang anak mande pulang dari rantau itu bana katoinya menangi suteram Palembang menangi taisa satu tasabui anak mande barulah duduk mande kandung kaja mande jo bapaknya menyingkokkan pintunya nanggadang la jale baso anak liu wari barasi pukul 3 la tantu baso nak kandung onde nak kandung sayang mande lai duit melang kironyo mangata kaba ke kampungku baso mati sultan di dalam paparangan sajak tekaba nak sultan mati mandena nindak sanang dia mio dibuyung amat dunia badaso bahan ala o sultan oh kawan la sultan nona badaso bananya siamat dunia sayang jawab dana sajak ketiknya digadangkan hang pai nak ke tanah rantau tekabang mati di rantau mandi marasi dena dibueknya nak kanduangi nak kanduangi hindak kadisangko kasa macam itu hindak pati namunya macam itu
Jak kete inyo digadangkan, kotak babaju dibalikan, takaba sultan mati di rantau, mandenyo asam. Yo ayah sultan nak kanduange, nak kanduange. Mandanga bunyi ratok mande kini cuy kola dek mande tumpak ke badan diri ambo kotak dek ulas semacam iko balun teragak kanak pulang sabokkan ba kok cuy itu mangko indak teragak pulang tumpak ke badan mande diri ambo nanambo da ulu pe maranto menjapui mama konten ambo na mama balun tajapui hingga liu malah di tengah jalan huni silawi lape da ulu mama tara angin kini mama latara angaye landekan duangai. Nambo japui mande balun tabao nambo cali balun tabao ba itu bana katonyo kini anak mudo tando marantau balun ado nanyo bao pulang kok indah datang mimpi lah badan diri ambo baso marase mande jo bapak balun taliek korong jo kampung balun tacaliek nagariku kotak di karajo hanjang gadang ko nambah namo siama dunia urang ko urang indak malabau gamu ba itu bana katonyo kini indak tahunya baso budak 10 kali tabui menjadi rajo lonyo di nagari indak tantu basonyo anak dubalang awak da ulunyo anak si kambang mani cino pandai pulo menjadi rangajo maegi. Pandai pulonya menjadi rajo kini cuy kole di mande kandung siabana nama bari kaba basuambo mati di rantau marasai mande caro kini kok indak lantaran urang membari kaba indak kamarasai badan mande cuy itu katonyo katoken dan bilang lah sutaram palembang berang hati nak tabado kok basobo jo amat bunyi wak den pasi yang dencancang hati wak den burung sampai mati. Cuy tu bana lah kato Sultan Palembang omande jawablah capek kok itu kato nak kandung kalau nama memberi kabar tiba di rumah memberi tahu kepada kami nama memberi cerita pasti tentunya putih jenteng korong nan samo balai jo Sultan dahulunya nyokabakan kabake kami baso Sultan mati dalam paparangan mati dibunuh saradadu berang hati nyole ndak tabado mande jo bapak besu bayang subuh Sultan lah tinggal di rumah tu nyo ambil padang si jinawi nyo buat tonggak gantungan 2 buah di tengah laman nyo tagaken muka suik di dalam hati penggantung putih jinteng korong 100 jo nang kodo rajo bangkoi nyo bo gantung dulu kotak di pasar nan cilako indak marasai mandekang anduang landekang duang
Indak merasai mula mandekan duang mandanga kabana semacam itu. Dan bilang sutaran Palembang. Sadang nyo berang yo berang mana. Sadang nyo merah mato kini. Baliklah bapak di Sumbayang lah pulang mandi dari ayi. Batanyo mandi lah jo bapaknya. Onakan duang asutan Palembang. Ikut tangga tagak melatonggak gantuangan dua buah tangga capek yo nak kandung. Dek dua bana sekali tagak itu bana katonyo kini. Rancaklah buka tonggak gantuangan. Pengantung siad yang buyung itu bana katonyo kini. Antara pengantung mandi dengan bapak cuy itu tanyo dari ayah. Menjawab sinan anak tadi yang dekandung serato bapak. Mangalo bapak kambo gantung, mangalo mandi kambo gantung. Nantonggak gantungan mangkoduo, pengantung putih jinteng korong baduo jonang kodo rajo. Barani memberi kabar indak pasti curito dijalekan di korong kampung Carogini. Dek ulah kabanyo jinteng korong. Dek lama mului namani tiba di rumah. Sampai taniayo bapak kangen duang. Dek kanduang kini cuy kolai di nak kanduang. Soal diputi jinteng korong sarato jo inyo nang kodo rajo inyo nang jan sultan pancung usah dibunuh jinteng korong salamo mandekan duang mikin salamo bapak jatuh dari pangken kota inyo nama nolong baris sagantang sari mungkinlah mati badan mangandeona mandanga kato mula semacam itu desinan sultan bertambah berang kini cuy kola dek mande. Ko iyo lainyo babudi bayi putih jinteng korong kamande kandung. Itu tando lai taknyo sangko-sangko. Tando lai nyo pastikan baso ambo mati. Indaknyo buek-buek karajo jalan manjatuan mande. Ba itu bana katonyo kini. Kolenyo bela mande jo bapak sudah itu. Menjawab di sini mande kandung kok indak lainnya nak nama nolong. Mungkin awak kini tak basuh jual bare ke kami cari. Jual bare nak kadi balik kamala makan kadi cari. Pencarian tak ada di nagari awak biasa yang di dalam. Tagamang tagak di nangkari yang awak biasa jadi rajo. Kejadi rakyat mencari sama orang indak nalalu angan ciedu. Tak nalante penganas sabuaju. Cuy tuana mulai kini mandanga jinteng korong babudi baik sarato joinyo maso itu. Iyo joinyo nang kodo rajo nyo ambil padang ginawi nyo pancung tonggak gantuang. Oh angen nona
kadang de inyo mande kanduang mencalik malah tonggak la jatuh memandang tonggak la putih bertambah berang hatinya Sultan Palembang nyonai tarui kate rumah kini cuiko dinde kanduang ambo mencari siamadu